As he see him body, see as him fat, he dey use this him big body dey take dey press me. I no fit get body. He dey take manpower. Blood of God. For hidden place, the manpower na him be him strength. When I look say I no dey fit, so I get to take things make I for fit work well. Wetin be the bad thing inside? See, guy, as you dey like this, you need to take codeine. You need to get strength. Make you for fit dey fortify yourself so that you go fit hit well. Oh my God! So you mean you are on things upon things? I dey fortify Before you can function as a man. Is that what you're trying to tell me? No be function. I dey fortify myself. Make I be. See, you need codeine. Take am, take am, so that you go fit knack well. Hey yo, what's up, my people? It's your boy, Mr. Proxy. As you all know, the truth and nothing but the truth. Like I always say, my eyes have seen, my ears have heard. My mouth no fit talk am. Na make I say make dem come yarn the matter to una hearing. Make una too shook mouth for the whole matter. This young man you see beside me called me and told me something that really struck my heart. I say make him come talk to una hearing too. Oga, you don dey talk talk so many things for my phone. So wetin happen between you and your wife wey you dey call my attention? Say make I come help you. My wife na very bad woman. Bike, you know bike. I know, I know. Bike wey I dey take dey manage. This woman just dey one day sell the two bike, carry am just run like that. I don find am, call am, find everywhere. And the thing wey dey pain me be say I no do am anything. If you see the way I dey use take care of this woman, if I comot like this, as I dey come back, I go buy am shawarma, I go buy suya. But that woman still get mind, sell my bike, run with the money. I don call am tire, e no dey go. Now make I say make I come meet you so that you go fit help me. I help somebody tell me say you dey fit dey do those kind of things there. I say so that you go fit help me call am. Okay. So that when she come, we go discuss the matter on how she go take go carry me go where dem sell the bike. Make I fit get the bike back. Wait o, let me ask you a simple question. You say that you and your wife, eh? Say your wife, as in you guys don't have any misunderstanding before. Small quarrel like this, we no get. But una get children. Two children now. Two children. And you say, like you just explained, say you have been caring, you have been spending on her. My name na care. You know, If she ask 5,000, I give her 7,000. The reason why I'm asking you all this question because I've handled or settled so many cases or similar cases like this. At the end of the whole scenario, we observe that our client that invited us, they are the problem. That's why I'm asking you to know if you are telling me the truth and nothing but the truth. That's the only way I can help you, young man. I look like problem? I'm not saying you are a problem. I look like who go fit bring problem? No. I look like who go fit give problem? See, we cannot judge by the appearance. That's what I'm asking you. I dey tell you say I dey take care of this woman. You don carry my bike, sell am run. So what do you do for a living? Mechanic. So you do mechanic. I dey do mechanic work. Then I get these two bike. Okay. So that make she dey use am, make dem dey return the money, make she dey manage am. Because my work, I no dey fit dey get chance. I no fit dey get chance dey follow up the people there. Make she dey manage am so that as the money dey come, we go dey use am for house. Sometimes the money na hand na e dey enter. So you don see say I dey take care of am well well. Oh, now she dey manage those bike. Everything goes to her hand. Straight. Oh, now I understand what you're trying to say. Okay, my friend, I've heard you clearly. And my audience are there watching you too. So what we are going to do here, I have my own way of calling or inviting my other client, the third party, to see how we can interrogate to know why they decide to react or act in this manner towards you. Understand? Okay, my people, and I don hear in one side of the story. I don't like drawing conclusion from one side of the story. I like to hear from the other party before I draw conclusion. So let's just wait. Do you have a number? Yes, now I go get her number now. Okay, don't worry. You give me a number. After now, I'll call her. Okay. I will invite. I know how to do. I will invite her down here so we can interrogate her to know. Okay. I just hope that you will not cause commotion once she comes. No, I no be commotion now. I just wan see am. Just go where the bike dey. Just collect my bike. Okay, my people, and I don hear the whole matter. Please lock down there, stay put. If this is the first time of coming across this page, you want to follow this page, like, drop a comment, and share this video. Watch this video to the end. That's the only way you understand the whole story. Let's go there and see how we can invite her. Okay, guys, finally, I was able to put a call across to his wife. I convinced her that I have a parcel from one of our family member, send parcel through our company to her. So she said she's coming to get the parcel from me. Oga, you know wetin you go do, eh? I know say if she see you here now, I know say she fit just run go back. Okay. So wetin you go do, eh? Just go hide for the back of my camera. Okay. So when she come now, I go invite you come. Okay. Make we take her unaware, understand? So just No wahala. Best of luck. Just go there. Okay, guys, just lock down. Let's see what will happen. Good day, madam. Well done, sir. Madam, come, come, come. I was the one that called you. Okay. No vex, eh? See that place, eh? See the camera there. Eh? My company, the company I work there, they say that we should always take a video coverage or picture whenever we are asked to go and deliver a parcel to our client. That's why you see that camera. You dey see the camera, abi? I dey see am. I hope you don't pick offense. No. Okay, madam. Before that, let me show you somebody. I wan show you somebody wey carry the parcel to come give you. I hope you no mind. I know. Na because of this yeah man, na make you dey call me. Na make you invite me come here. Madam, na your husband dey call yeye man what? I no wan see am. If say na because of this man you call me, I for no even come this place. This good for nothing man. This yeye man wey be say dey punish me. You mean your husband dey punish you? Wetin he do wey dey punish you? Since I marry this man, I no dey see food dey eat. With two children, to give us food sef na problem. Sometimes na only 500 him go give us. Say make we use am eat. I no fit bear am. Upon the way wey him dey use dey suffer me. Sometimes I no go eat from morning till night, me and my children. Him get work wey him dey do, but to give us money to take eat. Madam, hold on, make I ask am first. Oga, you dey hear wetin your wife dey talk? I been ask you, I say you no do anything wey make this your wife carry those things run comot for you. You say you no do anything. Na I no do am anything. Na my bike now I dey talk about. Yeah, wetin we do? We no come to discuss all these ones now. I tell you say bring am come so I go fit get my bike then. So why we dey come dey discuss another thing? Wait, wait, calm down. I know that you call me here to settle the issue, but we must settle the issue from the foundation. There's a problem. There's something that triggered this whole problem. We dey build house, so we dey go talk foundation. Oga, wait first. I dey ask you simple question. Wetin she dey talk na true or na false? As in say wetin? Say you no dey take care of her and her children. Wetin happen? Okay, person wey dey manage bike, dem no dey take care of am? Madam, he say he give you bike to manage, say na you dey hold the money dem. So why you come dey talk say your husband no dey take care of you and your children? The bike dem, na me dey manage am. But because of the hungry, because of the way dem punish us, na make I don sell the bike. You dey see me as you dey look me, I no suppose to get body pass like this. But the way him dey do me, I no fit get body. As you see him body, see as him fat. But see me, I no even get body. I dey suffer because of him dey use this him big body dey take dey press me. I no fit get body. Him dey take manpower. Blood of God. For hidden place. The manpower na him be him strength. Wait o, oga, wait, wait, wait. This is a serious matter. Oga, sorry, eh. Sorry, no, wait, oga, wait first. Sorry say I dey interrogate you this way. Abeg. Why be say as God? Why be say you go use manpower, extra power for this kind small body? And you see your body as e big like this sef, the load sef, see the heavy load wey carry. E no reach you, you go carry manpower. You wan finish, you wan carry go the other world. Which world? The other world na this one wey now she dey complain say. I marry her, na my wife, abi? You marry her? When I look say I no dey fit, so I get to take things make I for fit work well. Wetin be the bad thing inside? See, guy, as you dey like this, eh, you need to take codeine. You need to get strength. Make you for fit dey fortify yourself so that you go fit hit well. Oh my God! So you mean you are on things upon things? I dey fortify before you can function as a man. Is that what you're trying to tell me? No be function. I dey fortify myself. Make I be. See, you need codeine. Take am, take am, so that you go fit knack well. See, see, see. You need to. It seems something is wrong. I get something is wrong somewhere. It seems you're under the influence of the codeine or whatever, I don't know, whatever they call it. How can you advise me to do that? Which is very wrong. How much of that is on the reason that she sell your bike? See, as we dey here, make we leave all those ones dem. Okay, fine. Oga, pass like this. I wan collect my bike. Wait, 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 wait. I don see here now. Oga, wait now. Wait. No, pass like this. Wait, wait. I no fit allow you come near because I no know wetin you go do after, thereafter. I no know wetin you go do now because The way you dey talk sef, okay, guys dey dey under the influence of the Wait. Shey I tell you say make you call am come? Yes. So that I go collect my bike. Now wetin go happen now? She don come. Wait, no, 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 oga, calm down. No dey touch me like that. You are my client, so I have the right to settle this. In fact, I have the right to manage the situation currently. Because if anything happen to her, they will hold me responsible, not you. Oga, you go collect o. Oga, wait first. Madam, eh? Tell me wetin you know about this man. Because I know say there's something, there are other things that you are. Ask am how I go use collect my bike. Na wetin you bring us come here na? Okay, madam, continue. I dey hear you. The bike dem. Wait, where the bike dey? The bike dem, I no sell dem. I hide am. But just because of the way wey him dey punish me and my children, he no dey give us food dey eat. Even the money sef no dey dey enough. Na im make I tell am say I sell the bike, but the bikes, I keep them for somewhere. Okay, keep the bike for somewhere. Yes. Meaning that the bikes are still safe somewhere. Yes. So you no sell them. No. Oga, you don hear, abi? She no sell your bike. But man, come to you. Why you go treat your wife like that? She say you dey give her and her children 600 naira. No be money. For this hard time. And you, okay, how much you dey make from your own mechanic business? How much you dey make for you from the bike? How can you give your own wife and children 600 naira? Na money now. Oga, shame no dey for your body. Eh? I dey try now. E no good now. E no good. Madam, be like say na you dey manage the day-to-day business of that bike. Na me dey manage am. Nothing him dey bring dey come. Him say him dey do mechanic work, but 5 naira sef I no dey see from am. Just to give us money wey we go take feed for the day sef. God. No way. Oga, so how you wan do now? Now wey she don come, she don tell you say the bike, she no sell am, but dey somewhere. So now you go need to tell us something wey we wan hear, because this one now, she dey fear to come back to you. Make she bring the bike dem now. Make the bike dem dey bring money. Then we go now know where we go start from now. That money dey very important. Make she bring the bike first. Oga, ma advise you, abeg. That act of wey dey take that codeine wey dey talk to the sweet, abeg stop am. E no good. E no good. E no even good to the hearing of people out there. People are watching you. Wetin my audience go come talk? See, you are on things upon things. How much you say all the money wey dey gather, you dey go spend am for that place? Eh? Na your money. Oga, you still dey tell na my money, no my money o, but at least that's my advice for you as a man. You're my client, and I will advise and I will talk to you. And you refuse to tell me, why you no tell me this thing right from the beginning? I for no follow you come sef. Say you are a, oh God. You are addicted to something that you cannot even tell me this is what you are addicted to. Eh? E good? So now, wetin I go tell you be say, madam, as e don happen so like this, your husband want the bike back, eh? I dey hear. Wetin I go do be say, you don tell your family people about this, all this matter. Is your family people aware? I don tell them. So wetin they come talk? Dem say as na my husband, make I just forgive am. Okay, make you just forgive am. Yes. So now, are you ready to forgive him? As na my husband, I go forgive am now. Oga, you don hear, abi? But one thing I will tell you, before she go come back to you. The bike first now. I know na, fine. Calm down. She said the bike dey safe somewhere. So after now, You sure? Wait, now after now we go check her out. Okay. Me and you go go, all of us go go. That's why now I wan hear. Thank you. I know say you dey eager to know where the bike dey. Madam, since you said the bike dey somewhere, no problem. But oga, you go still promise us say you go stop this act of yours. Eh, but make I see the bike first now. Wait now, before my audience, you have to promise, you have to tell me you go stop am, because me, I go come back, I go follow up this matter. Madam, I will give you my number. Let me tell you in your presence. I will give you my number. No wahala. If anything sup after now, if this man still misbehave after now, he still continue with his old ways by taking those things to punish you as a woman, let me know. I dey hear you. My audience are watching. In fact, I will come back for you. If possible, that's when you know the other side of me. Oga, abeg. This woman is too young to suffer this now. I don hear, abeg, make dem bring the bike. Wait now, where you dey go now? I dey go, they say the bike dey now, so na the bike, make we dey go collect the bike now. But you go stop this act wey you dey do. You go stop am. E no good. I go think about am, no worry. You go think about am. Make the bike come first. Okay, no problem, madam. You go take us to where the bike dey, eh? So I go fit retrieve the bike for her. Okay, no problem. I just hope that after now you will not go and do something else to her. No, no, make the bike now. Okay. Okay, my guys, my people out there, I don hear the whole matter. She say the bike, she no sell am. Based on the fact say the way they act, the way they behave, things wey they take upon things, wey they take treat am, punish am, na make she vex. go hide the bike for somewhere. He say, "Let's go there and get out, retrieve the bike for this young, before this young man do something else." Mo dey go. Oh, madam, mo go, mo go.